Caan pha caan sunglawi ngai kin pe leh saltu a nung kin biak kin Pathian hmin thianghlim thangphat um tu hram seh. Amen. Tuzan khai a thara Pathian thangphat tlang thil theitu a caan pha kin pe. Zan thumnak kin khim leh teu i hiang Pathian in zan khat hnuah zan khat kin kilkhawl kin umpui a thu a ngai ngahtu te khia mi hmuifu i a ti bang pa in tunia caan ah a thu ngai ngahtu, a thu kin hluntu, kin tlangtu he Pathian a kin daih ber i cumi hlan niu ah kin veksen in sung in tlangnak niu nei a sing khaw tunzan thu kin zirtu nak ah khai Pathian a kin thinlung dawngkham te kin hong sah lek zo lo in keimah caah khai tu seh kin veksen caah anghnak thu rel in nun hlan hnak thawn sung in tlanhnak niu nei tlang rih a sing. Aw cungnung ber Bawipa kin Pathian nang nei hla tunzan caan ah na kin kilkhawl, na kin umpui, nang rem kin ruatsah na tumteng hnak a thar a kin co ruai mang tu seh kin ang i kin kilkhawltu le rem kin ruatsahtu khai Bawipa nangmah i si. Mining khiau ngai harnak te thawn a thar a kin co ruai mang tu seh kin ang. Tumteng hnak te zongzong khai tu seh Bawipa na lo kin kilkhawl mang tu seh kin ang ve hlei lawr in tunzan caan ah na remruat hnak a thar a kin co ruai ai na thuthang pha tunzan cak a khai phuang leh tu sal i hiang in na tumteng hnak a thar a kin co ruai leh tu sal hram law, rem kin ruat leh tu sal hram law. Bawipa kin Pathian nang tu kin kilkhawl, nang tu kin umpui, na ning hiau ngai harnak thar a kin thuam, na hmuifu a thar a kin co ruai mang kha tu seh kin ang. Tunzan caan ah kha i tu seh, hei na salpa na hmaika ding leh sal i hiang in he kin timlam cia na ponkam kin rel tu hnak ah khai minung a kin thiam hnak menmah tu rel ben tu siau lo i in kin nunnak caah a phaber a khua kin thlansahtu le rem kin ruatsahtu ṭiau khai Bawipa nangmah i si ti khia a tak rori kin ling ruai a na ning hiau ngai harnak a thar a kin co ruai leh tu sal hram. Nangmah sawn hmun na pe in Jesuh na hmin sawng in tlang ing Bawipa kin Pathian. Amen. Tun ṭum ah Baibal caan khan dan thu zir tlang i sing ai, cami ah kin rel zo bang pa in a veksen in a ti sik ngai a, a song thu tu rel ben tu siau lo i sing ti khia, kin thinlung ah um zo bang pa in a thulu niute le cun a thupui hnak niute pawl khia a rel tlang i sing. Cami a hmasa ber ah Pathian in Baibal hete ngai Hetengah Baibal thu, Baibal he zeiti anga ngah i sing, ei suin kin pe i ti hnak te pawl khia zir zo i sing ai, a bikin caan khan dan Baibal, hemi kin Baibal a pumhlum a veksen kin sik fangin caan he Baibal ah minung tam ngai a rel fangin tu heti i, cati i, ti ang te pawl a rel pha tam ngai um i cen Baibal caan khan kin ti fangin Pathian in tu tun tu sual nei lo caan, aw, cami beng kha sual nei zo caan tiang in he Pathian in tu caan he lo khan dek lo i, in a pui khal khaw Baibal khia kin ling ciang thil tuhnak caah Baibal thiam te pawl in vel tam ngai hemi he sik lek lo, bawnsal lek lo, thu el dunnak he tam ngai um lak song in minung tlangpui in le Baibal thiam te a hemi tu heti i tu i tia a cohlang hnak ber ti ngawn a sing khaw cami te khia sik tlang i sing. Camana a hmasa ber ah tu zei mui sing ti fang minung sual nei lo caan, minung te khia sualnak a um hlan caan tia caan khat lo nei ai. Cami ben fangin sual a bawn le fangin sual a bawn zo hnua caan tiin sual a tlunhnak caan tia caan hnihnak ah hmang i. Caben fangin cami caan a ben siau fangin a pathumnak ah tu zei ti? Minung unghnak caan, minung tein amah te veve, ca pawl he zeiti a ngi ti hnak ni niute khia sik tu i sing le minung unghnak caan tiin A caan thum hnak ah hmu sing, a caan li hnak ah cu zei? Thutiam san, hemi tu thutiam ti hnak tu promise, Pathian ah fehtu, na umpuitu ing, na tisahtu ing tiah thu a tiam hnak te a san i, ceng fangin dan san, dan rori in Pathian ah kong hoi, ceng fangin kawhhran caan, kawhhran caan tu tuna lawlaw se, kin ling Bible tu hnakin tu a tun kin caan rori khia, kawhhran caan hiang caan khat dang in tu ninghiau hnak caan tin khai rel de sing, a hnok um be hnak tu zei? Pathian uk hnak caan, cami Pathian uk hnak caan tu kum 1000 uk hnak ce he, he leilung vum ah thil a hlengtu hnak te pawl i ti khia tun ṭum ah kin sik hnak to i le. Hetengah mizan ah minung sual nei lo caan ti hnak sik i sing le, cami minung sual nei lo caan kin sik fangin he caan song hmuahhmuah ah khia zei sik tlang tu i sing ti fang zei? Pathian ai a na per dan. Pathian in minung te hnenah zeiti in na per i, ce he na per dan he lo um i, cen Satan in khai minung te hnenah zeiti ang na per i ti he um i, tun ṭum ah a vek se nakin rel ben siau lo in khai a tlangpui thu ngawn Satan ai na per dan khai nin rel leh tu ing le a remcang caan niu ah a ti sik tu tun ṭum ah tu kher ben tu siau lo sing zei man ti fang hemi za le kin zir kul tu lai maw? Camana na per dan niu niu he um i, caman Satan in khai a na per dan um, camana Satan a na per dan a ṭhek ṭik te pawl a thuhla a na per dan ling kin fian lo le kha tu Satan pa zawl hnak ah nin tlok tu thliah thlo. Kin zawl ngah thliah thlo te hnak he Satan pa i a na per dan ling lo mani. Sante hnakin tuna bawhlung thiam te pawl ngawn ling khai ling thei tu i sing le ni pia saya te pawl a thupui ngai kho. Khat lam ai ni pia saya te in ziang ti, zeimi method hmangin hemi bawhlung kuin ah sal ni maw tiang sal hnak hmuahhmuah khat lam le khat lam ah amate a method a ni lan pomsa ngah dun i hang le kho tu ca khat lam te a neih ciai men ma hang. Ca pomsa ngah lo le kho tu zei a sung ve hang tiang he leivum sal dan ah rin ni lan lo nei i. Cami bang pa in cami ni lan khia pom ngah lio le si kho tu na luat tu zian zo i Satan in khai he zeiti ang ni lan hmanga kin zawl i ti hnak niu te khai remcang caan fang rel bet le nga sing kho. Camana tuna khai kin ling kul hna tu Pathian khai nuam a nuam nuam a, a cang fang a, a hiam caan a tiang men ma i lo i Mirang ten tu systematic ti le kin lai pon in tu zei ti ti a sing. Sanit ta cia. Sanit ta cia tu kon ti tu tu i. Sanit ta cia niu in. Camana sanit ta cia te na tu a sing seng he ti niu a rem hliang niu in. Kal bial tiang hai Pathian na per dan i lo i. Hnok bial in tiang hai Pathian na per lo i. Camana Pathian a na per fangin a sin sin lin lin mi ling thil thei tu in camana vel khat bang khai amah le amah khai zei thil tam ngai phuang lang dun lo i, a tlawm niu niu, a tlawm niu niu in phuang lang cia, cen fangin a tam tete, a tam tete. Camana minung te tang kin ma veve mikset dun tu fangin vel khat pa in kin thuhla, aw, khua lam ah i um a i pan pa in ca ti khet ti khet ti tiang he a i sun khai mikset hna bang awng lo i. Miksek fangin tu zei bawn i sim hla ti berah. Tuna khai mi thar i ta ing lai, zei nin rel tu ing. Kei tu Sia Johnny ing, Sia Thil Thil ing, Kansas City ah na per ing. Cen cateng ah kum 5 tha um hiang ing. Tuna nin hnenah Pathian thu nin rel in hleng ing. Tiang dung lo bak tu vel khat pa in i innsawng sang thuhla te, i tluan thu te, i tlawngkai lai thu te tiang nin rel ai ing maw? Nin rel tu lo ing. I na pi khal kho, vel hnih i kawi fangin tu zei nin rel tu ing? Tu nei nin rel le ai ing maw? Rel tu lo hang, zeihmanh nin rel tu lo ing. Rel zo man kul lo hang. Caman zei nin rel tu ing? Cen hnak ka tam deuh. Unau panga na i ing. Unau pathum in Pathian na per i ing. Tiang maw? Cun i nu i pa tu cati i, i u le naute tu cati i, Cem ca tiang a um tlang i, ca kin tu ci ang i ing, tiang dung nin rel tu. Vel thum hnak fang dang cia nin rel lei sala ing, rel tu lo hang. Pathian khai amah le amah a ling ruai dun tu fanga nuam niu niu in he la ruai dun i, kai tu cami ing tin nuam niu ca he a caan, a caan, a caan niu niu in cami a, Pathian he a la ruai dun dan khai he bang lo i nuam niu niu a. Can tun caan ah tu, kin caan ah tu Pathian a la ruai dun hnak he Mirang pon zong le sung tu a perfect i hang. Heta cung Pathian a la ruai dun tu lo hiang i, zeiman in i, zeiman ruat pai si. A thu ah kin um cia zo man khai i thei. Ina pui cia a com zong rel le sing tu zei Pathian in a ling ruai hiam hnak khia kona kin pe sek zo hang i. A Bible Lai Thianghlim ah he Bible he lon khai lon kul lo hang, a bet khai bet ma hang i ti. He tengah zei ti, a famkim liang in nin pe sek zo hang ing ti. Camana tuna kin hnenah Pathian a kin rel hnak hmuahhmuah a vek sen in khia zei Adam le Evi hnenah rel lo i, Adam hnenah Evi hnenah rel hnak a tlawm niu lek hnak khaw, a thu hlun ruai hnak kha zei a tlawm niu lek, zei hlun ruai cang. Thingthei ei mai law ti pakhat, ca lo tang. Thingthei ei tui, ca lo tang. Kilkhawi tui, tam ngai lo ang khaw, amah te a ben tu zah Pathian a pe ang. Cen amah khai he ni siar in leng cia a dinhmun a ihnak rel ve i. Camana thurel, i thurel hnak sang lo le si ka tu hetin in cang tui khaw tin khai Pathian a rel cia. Minung te khai lo san ve tu hlam ca khai khaw. Ca zei cang hang i tun zan a pe tu sing. Ngang a ti fang tu he thukhan hnak ti hnak tawk hang. Caan pakhat pakhat cangah thukhan hnak, Pathian thu ngai lo hnawn thukhan hnak he um cio hiang. Camanin Pathian a kin per tu hnak na kin pe i. Cami cu zeitiang a kilkhawl tu i sing. Cama Pathian a kin kilkhawl dan he a na per hnak vumah na khaw. Kin tu lehlawk Pathian a kin kilkhawl tu hmuifu kin pe tu le kin daih. Na vui ca kin man tu Pathian na kilkhawl tu ve tu kin zuam lo i. Pathian a hmuifu pe tu ing a ti tu te pawl khia ai su te i. Tam ngai um tu na pui ca kin ling bai ber tu hnakin Sam number pakhat pakhat siar sing lai kon ti um tu i. Sam number pakhat pakhat ah tu. I hang, kin pon in tu tlawm niu khai, kin harsa deuh khai thei man, hetin siar a sing i maw? Ka siar a sing i, misual te ai, hnong ai, misual lampui a hlun lo tu le Pathian a zohsuamtu te lakah a tel lo tu he mi hmuifu i, he tengah tu mi hmuifu i tin he lo kin ti le he mi thluasuak hmuifu co tu tu mi te, Mirang te tu blessed man ti rori khawm. Hmuifu co tu ti khawm maw? Ca kin tu hmuifu lek co kin zuam e. Pathian tu zei kin ruai i. Pathian kha a ruai hnak kilkhawl tu daih ve na khawm. Pakhat hnak ah tu misual te zei ti khuaruah hnak lakah a tel lo tu ti. Cama misual te he ngangai te fang tu Pathian zohsuam tu hnak maw, Pathian hmin songlawi lo tu hnak a thil a bawl hnak te pawl maw maw khai he kom tu lo ti thawn a bang pah na khaw. He khai he Christian nun a rel tu fangin tu, a dang niu um tu i ti hnak hi separation ti hnak. Cami ni malam minung te thawn a kom nun tu lo hang ti ang rel lo in kho maw? Pathian hmin siaruai tu, Pathian zei siar lo tu, Pathian daih lo hnak thil a bawn tu te a ruat hnak hrimhrim ah khai a tel ve lo tu ti hnak kho. Pahnihnak ah tu misual lampui ah pungkhawm tu ti le kho tu nau cia ṭio. Sual bawn tu ti le kho tu rang rauh. Mit rin thak hlan a phone ti man zo ang kho. Kin mit ai kin phawk sawng pa zai hi i sing i phone ko na cang ti pan hang kho. Phone sik man sual bawl i ti lam ngon ning ti lo in kho maw? Phone sik a Pathian thu niu te nin ngai fang tu a song lawi bik e. La niu te khai ngai sing lai tu a song lawi bik e maw ce? Phone hmang song lawi nak hi ang. Na pui ca leh lawk lawk a kin hmang fang tu ca hang e lampui ti hna tu. Phone a sik le kin phone sik nak te pawl tu zai mi rin i sik pui tu ti rin ngam lo ciang ngaw sik ngawn na sing khawm. Pasal te le kho tu zuk mawi niu niu sik thei in kho. Nupang te le kho ani te kha a mawi niu niu sik thei ve. Tiang tiamnak sawn tu angki fashion design nupang te le kho tu ai a sik ben ve dan ti he ma ruat kul ngai. Minung he kin sik hiam tla te he bang lo a he khat ten a tluan thu sik hiam rau rau he um leh cio. Tluan thu ti hnak tu zei ti tu sing a mawi deuh a tluan thu nin ti ngawn in kho maw? Video ti fang tu a mawi deuh lo man. Tluan thu ti hnak tu ngai ngai ti fang tu thudon pui kin phuah sa tei teu cang a. A ca he ma mitthli tlok tlok a khin um bawn cop lai in kho. A kin zawl thiam na he tiang he a um bial i. Zei khai tu salai ciang te pawl a bawn lo a hlun lo cen zei ti Pathian zohsawmtu te lakah khai a tel lo tu te khia te mah lam a kilkhawl hna Pathian a kin pe ve na kho. Cami te khia zei tu i kilkhawi tu ve ing. Pathian a kin kilkhawl te hna tu khat lam zong in tu Pathian a hmuifu kin pe ti ca e. Camana tunia caan ah kin ling tu hnak ah hemi niu khia hemi Pathian ah caan hmang tu in e caan hmang tu in ti tu caan Bible caan khan hnak te pawl hmang in hemi khia a tlangpui in a sik tlang tu i sing ti khia rel zo ta sing khong khong. Mizan ah he thu khan hnak ngawn Pathian ah zeitin thu khan i ti he kin zir hnak sungah tu um lo man tun zan caan ah nin zawt tu lo hang ing lem. Mizan ah hemi tian ah Pathian ai an a per dan khia kin hih ban tawk niu kin ling ban tawk niu khul nga ṭen ni sing mawm Pathian a kon ti na per cang. Minung sual hlan ah Pathian kon ti na per i amah rori in he leilung vum ah kawi ca na per i a com zong rel le sing ko tu. Ku sale khai hlat lo i nang feh tu a nih tu se ti khai lo amah rori zei kawi ṭio ce an a per dan in kho. Cun a lar wei dun khai zei amah rori thotho in heti in a i hnak bangbang khia a mit rori in hnunak kho a nih te tu. Ca he tu nak kin in tu hmu leh thil lo hang he kin mit hla le ka um calai a Adam le Evi te Pathian a hmu hnak he a nih te san lai fang khai tu a hmu ṭio mana a yu yu niu a tiang ruat tu na kho. Tun lam a ruat tu lo Pathian songlawi tu dan zia cu camana he John lai ngan tu in tu zei ti cang Pathian songlawi hnak a hmu fang in a khuaruah har ze ti. Calo Pathian songlawi hnak hmu tu ling ngah pangawi si mawm. Pathian songlawi hnak hmu ca a khuaruah har ze zei pong tu khai ling lo ca Bawipa he hmun ah a hiam ze ti. Ti ca le John le James te pawl in a kona i a um tlangvuan ah tlangvum ah zei lakah in mawi niu lakah in mawi niu song ah yom kona i ni hampa lakah lung lakah liang lakah liang lak ti fang tu lung mualvum man liang lak tu i tu lo ung kho. Minung thluak in tunakin ling ban tawk ning ruat cuk i lai. Cia hmun he hiam a im. Nin um hiam a im. Ngaingai ti fang tu minung um hiam tu hmun i tu lo i. Hiam ti fang tla mualvum pui tu amah te niu le kai te ung kho. Atu na in tlawm niu a hla deuh a khin um rin a ziang kin bai hiang. A tun le tun ai. Ting kho mizan khai nin le nin tu ti dun kul thei tau hang. He lamah deuh salai ti dun kul thei tau. A tlawm dung he carin mah um hmun ṭen tu a hiam ngai lai ṭen hang kho. Mah niu lek rit i lai lo. Ruat tui maw? Sakal thawn um rin a cati ti sing kho. Ani te tu i na pui khal ko Pathian songlawinak thawn a thuam fangin tu zei ti? Bawipa he hmun tu A hiam ze i caman in hlam kin saruaitu zeiti nangmah caah pakhat, Mosi caah pakhat, Elisa caah, Elijah hrangah pakhat sa sing i Pathian songlawi hnak songah tu a nuamnak kho. Mi ten tu a nuam ti he zei ang a ruat i ti fang inn pha, lo pha, thil pha kin co fangah a nuam tin ruat e. Ngaingai ti fang tu kin nuam ber hmun tu Pathian thu songah a um tu te kha mi hmuifu ber i Pathian thangphat um tu hram seh. Cami ten hian nun ang hnak khul ṭhiau hi ang. Caman a hlan te ber a siar ang ta sing i mi te i fa te zeiti thutak songah a um ti ta i ling hnak ah i ang hnak zeiti um lo hi ti. A dang um nawn lo hi ti. Catukin thupui ber i man a vel khat niu ser le sala sing i a luat khai ngah cu zo na pui ca ngah tlang thil tuh lo man. A sau ze ti tu fang le sau ze tu i tuh lo na pui ca pali hnak niu i fate thutak songah nung tlang i ti i ling ta in i ang ruaitu thu dang um nawn lo hi. A mawi dan Pathian min thangphat tu hram seh. Pathian in tu i thu songah nin um ti i ling ta cungah thil dang zei kha i ang ruaitu a dang um lo hiang hi ti. Kin a kin ruat tu, kin ruat hnak tu zei tlawm niu pum pe ben deuh sa lai, a hlu niu khai bawn ben rih ing lai. Maw a phun cang cang ca ti ang fangin tu zei tu i Pathian in i vum a ang tu i cang te maw ang tu lo i ti hnak un i lo i kho maw? Na pui ca Pathian a thinlung khing rauria a ang hnak ber tu zei i a thu songah a umtu, a nungtu songah ti hnak he thupui ngai a tun le tu in Jesuh in khai, Pathian in khai kin rel lek lo i khawm. John a khanpui 15 a cik 7 songah khai i songah, nin songah zeiti i thu um ai i songah nin um i le khaw songah, songah zeiti zei um pai si ca ben fangin. Nin ngen hnak hmuah nin pe tuh siau ing. Siala sing pasarih hnak. Sungin hnak thu lam khai rel sawn sing la hiam ngai tu ung khaw. Ngai ngai ti fang tu maw? Saw kin ngen fang a zeiman ngah de lo i ing ti he sang tu mi tiah kin buai rauh. A phi tu he hiang. Nangmah niu in hemi ah zeiman a phi ngah lo ing ti le sul hemi he siar tu ṭiau. John a khanpui 15 cik 7 ah a phi um i na saw ngen ngah lo hnak san. Umawm he tengah caman ah ngai ngai ti fang tu a he khat te ma, pastor te hnenah thu zawt thei lek lo deng khaw saw ngen fang ziang man siapa ngah thil lo ing Pathian a kin saw ngen hnak ling lo i ni maw tiang tiang khai he um thei bial caman ah a saw ngen thu la khai rel tu fang tu a tam tu zeman ah he tu a tlangpui in zeiman in saw kin ngen fang ngah lo i sing. A songah um lo man. Songah um lo man ti ngawl hang sing. Kin songah khai zei um lo i a thu um lo. Amah songah khai kin um ve lo. Ngai ngai ti fang tu maw Pathian tu aya kin ngen hnak hmuah kin pe hnak khaw. A songah um le um lo angin ti angin ti sing lai a vel tam pui ca ayo Bawipa i tling lo rori na pui ca i saw ngen hnak te i sang sa. Bawipa nangmah na i hla thi tu ciang lo lek na i na sing. Caman ah Pathian in ngai ngai ti fang tu i songah, nin songah i thu caman tun khai e a thu zir cai co i sing. A ponkam kin ling a, kin dah a, kin co ngah fangin anih khai kin songah, amah songah um tu ve. Caniu tu amah songah um tu ve te hna tu a com zong rel le sing tu Jesuh Khrih daihnak bang a nung te ca i. Mizan ah, aw, mizan ah, ti na pui ca mizan ah i reuh lo ca, ca ni ni ah thu kin zir hnak ah pakhat niu te ling le. Zeiman ah baptisma co tu i sing ti hnak thu la kin rel fangin. Zeihman ah baptisma cotu i sing ti fanga Jesuh tu i Bawipa i ti kin cohlang hnak ah, cen mani ah Thuthang pha kin rel hnak ah khai Pathian a kin hmang thiltu hnak ca tu zeitu i kin vum ah thu neitu a i fangin ti a rel ang ta sing. Cafanga kin hmang thil i cami tu songah kin um ti ca i. Cami te khia rel i sing le pathumnak ah Pathian a kilkhawl hnak a vek semi zan ah ngon rel siau lo na pui khal sing kho, zei ang tian hmu i sing. Hmu ba nau sing maw mi zan ah a kilkhawl hnak tian. Zei khaisam lo raurin a vek sen in Pathian in zei pe siau i famkhim liang ah a pe liang i. Ciang tluk a kilkhawl tu zei dang um hiang kho. Mah le zei le per kul lo kin kilkhawl liang Pathian a. I hang cami niu khia mi zan ah rel i sing le caman ah sual nei hlan ei minung kin dinhmun he tengah Pathian a heti ang i ti a kin rel hnak siara sing i pakhatnak ah zei i? Pahnihnak ah? Pathumnak ah? Palinak ah? Panganak ah? Paruknak ah? Pasarihnak ah? Pariatnak ah? Pakuanak ah? Fimnak thawn kin timi ca he Pathian a sual nei lo caan ah kin bawn fangin famkhim liang ah kin bawn i tunzan caan ah kin zirtu hna tu zei i tun sual bawn hang ye sual zo hnua cale kho sual tu a kon tin panin Eden vuan in pan minung caah zeitin kawi im? Fim ngai in kawi i ti. Lingtu ṭiau i voi rau le zei ang khei um lo angmah lam vak liang lo camah lam i vai te pala maw tiang a lut men mai lo i fim ngai a. Hemi he a kon tiin zawl thil ni ngai maw ti he cul ngel ngo a. Ngai ngai te fang tu tun lai pon kam le kha tu na study ṭai ṭau cia, na lih la ṭai ṭau cia. Tun lai tlawng lam in pon kam i le kha tu zei research na bawn ṭai ṭau cia. Cami hnua fangin, oh, ready. Tuna tu fe a hang kho. Maria pa hnenah hetin zawl tu hiang ing ti ca. Kin tlu ruang lo pang le kho tu kin bai tu lo hiang. Camana nangmah khai fim ngai in ti. Satan pa khai fim ngai in a kawi mai a. Nang khai zei ti? Fim ngai in um tu ti. Bible ciang ah um am? Fim ngai a um tu hi ti. Siar ria sing i hiang khai. Satan na per dan niu, cami pakhat niu, a laklak niu an in rel tu man a siar khai hi a kul tuak dem. Pariatnak siar a sing i fimvar niu in nin dawp, dawp pha si in chintit bangin vang hnel hno i fim niu in um tu i zeiman ti fangin Satan tu nin dawp tu in nin ham ah yang i a um men marin i lo a huk ting kho. A huk ti hnak tu ngeu tu rori ti caan ah kho. Sabawh fangin a huk hnu lam tu chintit tu a lau kul bik i hiang. Bok men ma le kho lau kul ai im? Kul lo um men ma. Mi te caman lungkhai sep bawn tuak ang kho. Ngai ngai ti fang tu zei. A cen lep in he pa tu ready ti fang le in na ham ah a huk a na dawp tu in na kho a man hang a ready hang. Cafang kin he na heng e. A cen ang a dau zal ngai a. Na um phat, na um kong pet bau fangin tu Satan tu neh ngah tu pa si maw? Caman zei ti? Fim niu in kin ma khai he fim ngai a um kin kul. Sual a bawntu fang khai fim ngai a kawi sia. Pasal hnenah khai kawi zuam lo. Hlan tan a sun hen feh i nupang thinnem hnenah thinlung tok fang khai so vut thei, thin tok vut thei, khing sut in khai daih thei lo. Pasal fang tu rei thak ngai tiang khai ti khan thil bawn lai eng kho tiang khai khin um deuh bawn uh ang. Camana Satan in na mizia khai na zir liang i, he nu he a pong tam maw, he pa he a thazawng maw ti na lihla ben liang hang fanga na hnenah kawi ang, na kawi ca. Ayo, tawk dun ngah lio, na study man lo na kho ti lo i ani tu. Kin daihnak ber niu he kin linghang le siapa he a men marel sing lai zu in tu tlutu awng pa maw? Ziangman zu ding tu i lo ma ne. Zu ding tu hnenah tu he niu ding tu lo ti sai sai ti tu i. Camana Satan tu na lihla cia. He pan zei daih i, he nun zei daih i, ti na ling ca. Na daihnak bel niu in kawi hang ca. Fim ngai a ca na zawl tu hang. He hmuah hmuah he ei tu lo in Pathian an in ti i awm ti hang e. Ruat ti maw thin tok thei kul lan kho. He hmuah hmuah he Pathian a ei tu lo in ti nin ruai im ti hang e. Nupang le ca hmah sawn hiam ze hang, a ka thak tai ta hang. Lam lam he hmuah hmuah ei tu siau i kin ti. Ina pui ca a lai a thingkung tu ei mai zei ti? A tok khai tok mai kin ti, a khing khai khing mai kin ti. Tiang e bet hiam. Ai su sok he a bet deuh he kin hiam kho tun khai. A kon lam he kon lam ah ti le ning lei lo, Maria pa te in lam ah a cak lo i ti fang tu, Kheli pa te in lam ah hleng fang tu ziang tu hang i, a thi dawn hang i ti cang tu hang. Siapa te in fang tu ziang hang, a rauh ngai na kho ti dung i na tu e ti ruat i ko, siapa te in he a lai teng dung i ni maw ti ruat man. Yom. Bet zian zo, bet zian zo he kin hiam ṭiau i maw? Ca, a com zong rel le sing ko tu ca ti hang. Capa tu Satan khai a ang ze ca. Lam lam ah. He mi ei le ko tu nin thi tu i ti na nin thi tu pa maw? Ei tu i lai zei ti? Amah nin bang tu i ti ca am liau hang. Minung tu amah bang ku lo sing maw? Ca hna kho. Zawl tin hawlam tu ca let liau hang, lungmu vai liau hang. Ai ha, i ang peu. Ai fang tu i bang tu ang Pathian ang khai khai. Ti hnak niu khia suak hang e. Pathian bang tum he ai sui. Lucifer. Cami thiah thiah he minung te hnenah khai hmang leh thiau ca. Minung ten a tuar ben lo hang. Bawi niu kin hiam ṭen hang tu. Tun zan zan he tengah um tu te tang bawi niu hiam ṭen tu kin tam ze pangai kho. Jesuh in tu kai tu bawi tu in kawi ing ti om. Kon ti ti. Sal tu in, sal tu in ti fanga game sal tu khai bang tung kho naupang te ne. Rian tu tu in, mi hnia um tu tu in, kei tu bawi a kawi lo ing, mi hmuahhmuah rian tu tu ah a hniata ber in kawi ing. Pathian min sunglawi tu hram seh. Pathian na per te hnak tu vumah kai tu hnak i pa maw? Hnia lamah tlok te te tu hnak, phah niam tu te te hnak. Kawhhran upa nin per fang khai te nga kuah ti mai lai. Aw, zei nin per sah tu ing ti tu hnak i ang. Zei nin ben sah tu ve ing. Siapa zeitin bawn nga sing maw? Aw, perpui te kon ti i ni. He ti ti tu, zati, i thu lo hrimhrim ngah lo, tiang he kawhhran song a um tu hnak i lo i. Zatu kuna um tu hnak hi. Hell ram ah hlah le kho. Tia yung lam ah hlah le kho. Zung lam ah. Leilung vum thurel hmun lam ah dah tu hnak i ang. dan banga kin tuh i lo, pakhat le pakhat zawn ruat dun tuh tiang sing. Camana kawhhran sungah na per te hnak he maw, minung tam ngai kin ruat dan tuh, upa pakhat per hang le kho tuh, aiyo, thu daihtu tuh hang i thu lo hrimhrim in keimah chairman thu ai si kei pung mai tiang pawl i lo i, aiyo, kei tu nin ruai hnak per tu tuh ngawn nang kho ngangai ti fang tuh, mipui te au thliah thlo hnak te he upa te per thliah thlo tu hnak ngawn ang. Saya te tang tu ngangai ti fang tu member te nin au ṭei ṭo hnak te he mah hnua mah mawi thei tu amah he ukhe tang kho, ukhe le tu le lai lo he te le. He song a a mawi ngai um u mawi sim. Na pui ca mawi om he? Mawi ngai. Mawi liang a a um thil thei tu hnak ca tu upa te, saya te a, a song lam in harsa hnak hmuahhmuah khia kin member te mawi ti liang seh ti amah sing seng ni ti ni um thil tu hnak a na per tu tu hnak i ang. Ca he Khrih rian tu hnak i. Camana Paul in tu tun le tun zeitin ti dei? Kei tu Pathian ei siahhlawh ing ti deng kho, siahhlawh kin tu tiang ti sing, hlawhfa ti fang le a mawi deuh lo man, siahhlawh tu na ruai, na roih tu ing. Kei tu Pathian ei na roih tu ing, na roih ti hnak tu Pathian na daih hnak bang a per tu men ma, a hngal tu lo dan kho, a thu nei tu lo dan tu. Na pui ca minung ve man maw, Korin khua te hnenah tu a tuar a tuar lo, a kek koi ve. Philippi khua te hnenah khai nin che maw, a sia heti um dai tau si. Leiti sa dan au tu ve hiang in ti ca, zeitin ti hiang i? Israel lakah khai nga kuah tia Benjamin dang kho tia au ve hang. A pongkam khai he a tuar lo a, minung tisa dan a au tu ruang ro ve hang ing ti hang i ca fang tu. A cang fang tu maw saya te khai, upa te khai siang a pauh kuai thei kho maw? Saw nget tu ṭiau i. Thinlung nih he thir thawn a, a kulh hnak celep rin i lo na kho ve a. Taksa thawn a neih hnak thinlung pai ve i. Thir tum puipui i lo. Kong hoi tu te khai tam ma nih i lo i. Taksa nem niu niu a thinlung dah. Ngangai ti fang tu a lem ben ben tu hnak ca lem ṭei ṭo ngawn. Ti fang mah le mah khai he mah phuang dun te kha hiam lo tum tuak deng kho. Zei khai tu salai. Cati kin ti mana kin zul tu hnel hno i ti nin ti hiam hna i lo in kho. Kawhhran songah na per tu dan rel i hiam hnak i. Kiza dun tu i, upat dun tu i, bawm dun tu i, hlip dun ma i, ai si na per tu i, he biakinn phunphiak darwan umang i lo i, na ben hnak hmuah per tu. Ani in a hnua in na ben, na bawn lo hnak hmuah, na bawn lo hnak hmuah a tam ngai bawn phau lai. A nang a pakhat hnih niu lai hnak khul mana biakinn mah i cawl rauh i hui kha tiang hang ta dei. Kin ling lo hnak na per tu hnak a tam ngai um. Caman upa te khai maw? Thazaang pe tu ṭiau i, ayo, nin cawl ngai tu. Nu ten tang kon ti nin bawm thil hnak um ni maw? Kang tu ṭen ṭo i lo ti thazaang pe tu ṭiau i lai. Nin san tlai lo dan ti fang tu. Nin che tu zei cuang i si ti um tu hang ca. Hnawvai fang tu zei tu i. Piak tu sek men ma. Camana Pathian a pa te bawm tu tu ah tina kho Bible ah. Khawng tu tu ah i lo i kho ca khai. Tu nia cana nu te he ma pa te tu lu, nu te tu hngawng, kin dai dai merh thil i lo i Pathian kin bawn nan tu. Pa te zei ti bawm tu tu ah, khawng tu tu ah i lo. Pakhat le pakhat camana pa te khai, nu te kha nehsawh tu hnak i lo zei ti. Nu te tu thinlung nem mi i manin i tu ngel ngau i ti. Bel a keh dawn niu bangin he dom tu i ti na kho. Ke a man cang farh sirh teu tiang men ma ka ngai lo i. Dawng hau ca he tang tiang men ma ka ngai lo i maw pa te khai. Kin tu ma Hiang thu rel fang khai innsungsang thu kin hleng tum te ung khawm. Pate khai hngal rau rau dawng kham lut sawng pa tu nga siangpahrang ing tiang maw? Ngaingai ti fang tung. Kin hnuah ni wa, nute pate nia tiang fanga i thinlung niu songa pa nia fang i thinlung suak hnak niu ngan ong ing le cirhti ti hnak, cirhti page ti hnak keimah cirhti nung page niu pakhat nei ing le maw, sa teng an him le kho tu, follow in lai le tui lai a cang fang sermon niu te khai hlat tuak ding ing le. Ca tengah innsungsang caah pate tu zeitiang a um dui? Chintit pui bangin ralphang ngai a innsungsang ka kuaitu e. Nufate caah pa tu zeitu i? Zawh ngeu niu bangin zeitu i? Nel um ngai a umtu. Tuntu faten, nu faten pa tuai aw, chintit lau a khin lau ung kho. Cati i lo i, innsung a fangin tu, pate tu zeitu i, mi niu bangin umtu. Nufa hmuahhmuah zut tu tei to hnak i ang. Kin tu a zut tu lamlam ai, a tok thil lo mah, bik liau a um hang. Rualpuite lakah zeitu i? Keimah ngan hnak na pui ca vek sen khai ngah le ta lo hang phun li a ngan tam na pui ca. Rualpuite lakah tu uico bangin kilkhawi tu. Mi a tok tum le kho, ti tu eng kho. Tok thil tu lo in. Kin tu rualpuite lakah zei? Tlava, hla le kho. Ramsate lakah rong paih bang amah paih hang. Ai, ai, i nu tu san tlai le i fate hrimhrim mi bang lo ti. Ce he, mite na an rauh tu uai hoi sim. Ngaingai ti fang tu i fate hrimhrim tu a fel. I fate hrimhrim tu khing mai lo. Ti tu hnak sawn kho. Cati ngan ong tang. A vek sen ngon in rel tu lang share le tu hang ni mani in. Innsungsang thu khai kin hleng te te hiang. Zei khai tu salai nun kin hmang tu hnak ah a thupui ze mana. Ciang niu te khai. Camana, kawhhran song ah khai upa te khai, hlip dun ma i, ani tu president, ani tu chairman, ani tu secretary, ani tu treasurer, i lo i. Minung he za am sawn tu, bawm tu hluah lo i, minung tahang, leilung bum ang tahang, hmin niu nei in, dinhmun niu nei in, na per kin kul mana, letmat niu te thu kin kul mana, dinhmun pakhat niu ṭhen aw ngaw nang sing. Secretary na per pa sing maw? Chairman na per pa sing maw? I lo im. Paisa kiltu na per pa sing maw? Zei per i sing? Pathian na per ang sing. A hmin niu dong tu a dangdang nei ai hla sing. Pat, nipui nia, nu, khawmcan, mino, naupangte, catu a khan kan dah niu niu a kin per tu dan he, kawhhran pakhat i mana sem zian zo kin kul ma sem dun ang sing. Thiam lo le kho bawm tu i, ling lo le kho tu rel tu i, a tlasam hnak cang fang khai kawk ma i, hmai hma vum ah fung kek tlok le kho tu a nuam rauh ti ai su mawng i. Nuam ai hmai hma vum ah fung kek tlok he. Zeitu i si hmai hma um le kho. I e, hmai hma nei fang ta ur ngai. Man zei bawn tu i si? Tuamsah tu e. Ayo, ani tu a hmai hma nei. Tuamsah tu i law, rel zelzel mai law. A hmai hma lawm rih tu seh. Camana, iang khai iang tu i maw? Kei tu mah ti bak bau pawl. Daih lo le daih lo. Daih le daih rel pawl. Tin hmai lam ah khai ding mai. Mi hmai hma teng ah tu zei kul i? Tuamsah tu e. Kin tu le lawk lawk zei. Nau lian mawi ang ziang he i mah. Bawn lo tu. Amah lek ti. Cati ti tui lai. Ai, minung ve men ma zei. Nin ung sah lio le khawti rel tum le ung zel mai lo maw? Pathian hmaiah ung tiang ta. Nin hmang tu lo hang. Mosi in ruat tui maw? Pakhat ni hemi niu Pathian hmaiah ung pawl a laukul dan zia. Mizan ah pakhat in rel tang khawh i su cang. Mosi in Pathian a kauh hang. Hei, Mosi, kawitu, i mite hoi teteu. Zeiti Mosi in, alo feh ang. Tiom. Zeiti. Cang thil lo i Bawipa, ziang, ziang, ziang ti. Pathian a cang thil i feh tu ti ka. No ti pah thliah thlo, no ti pah thliah thlo. No vai fang Pathian a thin ro ze cia. I hang ca tu seh. Na u Aaron tu na kawi na cang tu in. Nangmah ai aw ah na u hmang tu ing. Ruat tui maw? Mosi in caan hmuahhmuah hoi siau na pui ca. Pathian thawn a pon dun tu hnak caan fangin tu Mosi ti cithlah in amah Mosi lek ian he Pathian a hmang ca. Cithlah sawng ah tu ai sum hang hang i Aaron cithlah puithiam sang ah Mosi cithlah i lo hiang. Kum nun song, amah nun song tu Pathian a thupui ngai hmang na pui ca, a cithlah sawng ah tu zei hang i um lo hiang. Na u Aaron um ang, ani in na ai aw ah pong tu ṭiam i ti hang. Ung le si kho maw, ciang tui si kho. Pathian an in el ceng mang tu, ayo, i sir ze Bawipa ti, Mosi le luat cuang om. Na per pa tu can a cawl rauh duh thotho, le sawng le ngah duh cuang lo hang. Ngaingai ti fang tu a sung zeng kho. Pathian hmai tu a le sawng tam ngai tu um tu na pui ca, leilung tlu um dan in tu zei, a hmuifu tam ze sung ang. I ai aw, na ai aw tu tu ah Aaron riling. Tun nia tian in puithiam sang ai sui Aaron cithlah Jesuh Khrih cang hang maw? Cithlah ti lo in kin puithiam sang Aaron ai aw ah puithiam sang Jesuh ti hiang sing. Mosi puithiam i leh lo hiang. Aaron he a cianghlim ruaitu tu ai sui. Aaron cianghlim ruaitu tu ai sui. I e Pathian a mi hman tu ai sui. Mosi ruat tui lai maw? Aaron hnak ta in Aaron rin a Pathian a ruai hang feh teu. He na u Aaron he cianghlim ruaitu. Tu thi te pawl zei te te bawn cheu ca a vek sen in thianghlim hnak bawn ruai a vek sen. Cami ei pan pah in tu Mosi in tok thil lo hiang. Aaron Pathian hmang lio hiang. A cianghlim ruaitu tu ai sui. Mosi in a pui ca. Pathian a hmangtu tu ai su hang i Aaron cang teu hiang kho maw? A sung dan tu ruat tui. Pathian el pang le so tu nin sung ze tu. Nin nun song in khai. Bawipa i pe le tu tin khai. Ngah tu nawn lo. Mizan ah rel i sing, mizan ti mania sun ah kin rel hna pakhat tu ai sui. Elijah, Elijah in zei ti, Bawipa i cawl ze, keimah le khang, thi zuam sawn, ca hang, na ai aw ah, ai su ti, Elisa. Esau in, heng, i upa hnak ta rawng rah, hmang le hmang thil lei lo, sik le sik thil lo, hmu le hmu thil lei lo. Jacob, na pe lio hang ing lang tu. A pa hmuifu pe taktak fangin zeitin um i? Mitthli bungkhup thawn a pa keham ah kun ṭaiṭo lehta in khai um lo hang i. Ning hiau niu in pakhat nih petu hram. Ngen hnel lo ca. A pa a tuar lo a pe hang. Na nau hnenah sal tu i si. Na nau in na uk tu i ti am pe khang kho. Ruat awng lo ma na sing ho Pathian a kin vum a thil kin pe hnak a el ti hnak he. Tun zan caan ah phan niu ruat tui law. Kong hoi hnak ah Pathian a caan pha sunglawi ngai nin pe he thasau rauh in nin thih tian in rinum ngai a Pathian nakin pertu hnak hiang. Kin mana ten camana Nun hlan dunnak te he kulnak haw. Caman Pathian a kin ngennak tu zeiti Roma khanpui 12 a cik 1 songah kin ling rau cia hna na pui ca hetin hmu thil i sing. Sera sing kin ve sen cati i le kho u le naute. Pathian ning hiohnak man in nin ruang pumpui tu a thiangmi le cotlak hi bawl hnak ang a Pathian an kin ngen i ang. He kin taksa rori kho maw? He te nga tu, pakhat sawn ah tu a nung i raithawi tia um tu i. Hemi he te nga tu a ciang deuh lo. A thi i lo zai i a nung. He kin taksa rori khia Pathian in a hmin songlawi tu hnak ca kin daih i ang. Jesuh in tun le tun kin rel nin te tu zeiti leilung vum ai tleu i si. Nin tleu tu zei tu ti? Mi hmuahhmuah in hmutu seh. A com zong in rel le sing kho. Kho songah khup tui ti om. Kin tu, kin nun kin sik ca zei hang i, ai caan bial hang, color tam ze hmang. A san khai ling lo, a hang khai ling lo, ngau pah khai ling lo hang. Mi te mah he pa tu a piangthar le khon van a kai in khai tolh le tu in ti tu ang Absalom tong kho pon kam za ong a sim chiang tang. A vanram a kai tu lo dan zia he a rel hiam ze hna ma he pa vanram ka tawk fang tu khai ma khai tolh le tu sal rau ring tiang pawl khai um de sing. Kin nun a lar lo dan zia tu. Caman ralring bik a sing i Pathian ah kin caan niu kin pe hnak te ah songlawi ngai a hmang a sing i ti hnak niu khia tam ngai he sual hnak man a ca dan in rel in kho maw? Sual thu hla a ti sik in tu lut man tu lo hiang i sing le. Cale kho he tengah a caan niu sik vut a sing. He tengah Adam in Noah tian tin a com zong rel vut ing le cami tu Eden vuan in zei i Eden vuan in a hnawt ai pan pah in tilawi a hleng tian caan i hiang ca tu. Tuna misual, minung te sual caan kin, a sual hnua caan kin ti fangin hemi caan tian khia, zeiman a hemi caan tian khia khan i ti fangin Pathian in cemi caan tian khia ca ei pan pa tu misual sual zo hnua caan tu tun tian, tun nia tian khai tu lo hleng na pui ca, cami a hleng dan tu he ti niu niu in rel le tu i sing le. Cami songah a ṭihkan tu minung sual zo hnua caan tiin heti pin amah Pathian thotho in hlan te kha amah Pathian in an a perhnak kilkhawi ei a pahnihnak fangin tu amah Pathian thotho in kilkhawl na pui khal kho a taksa pum i lo hang i zeitin kilkhawi hang i aw le ka kilkhawi hang. Leng thiam aw sing maw? Pathian ah an a per dan tu zeiti per hang i aw le ka per hang. Adam khai tu seh, kin ling hmaisa ber ah i sum ui sing, Kain le Abel te hnenah khai. Kain hnenah Pathian ah a taksa ruangpui thawn kawi ca, la ruai i ti om. I lo hang, zei hang i, aw in, na nau ka na i hiang, ti hiang. Caman Pathian ah an a per dan. Amah tu i pah rih, amah ti fangin, tun khai amah tu i pah tu i kho maw, tun tu, kin ling thiang tu hnak a, taksa ruang pum dak ruai lo hiang. Aw le ka na per hiang. Vuan dum in a hnawt niai pan pa in tilawi a tlung tian. Cun, kin ling tu hnak a tu cami ei pan pan tu nia ca a el a el thil lo hna tu zei cang hang i mi hmuahhmuah he misual kin i siau i ti hnak khia a proof tu hnak ah el thil lo hnak tu Rom a khanpui 12, Rom a khanpui 5 a cik 12 songah ciang ngai in hetin kin rel le salim. Sera sing i sual Camana Bible te khai mi zan ah i rel ṭio bang pa in hetengah khai a thupui ngai hnak ponkam niu te pawl kha tlawm niu danglam deuh a kin ngan sa cia. Ngaingai ti fang tu, sualtu mi pakhat man in leivum ah hleng ei, cia mi sual man in thihnak hleng ruai. Sual hnak tu zei a rah suah lai i ang. Mit hmu a hmu thil hnak. Ciang he na. A hnakum bel fang le zeitikin nga si. Cia man in mi zongzong tu. Cafang tu hman leh cheu lawn sing kha. Sual hnak siau i ti kul thu ang na pui. Zei khai tu salai. Kin ka yuh saih lo man ngawn le ma wat hna. Tengah sual i a dih ka tu. Sual man in zei um i? Sual hnak. Ye. Sual man in zei hleng i? Thihnak hleng. Camana tuna tu ai sui i nung tuh ngiau tingam um aw sing maw tengah? I thi tuh lo hang i? Um lo hang. Kin thi tuh hnualam tu zei hang i? Misual ing ti ca. Lo le kho sual nei ing ti ca. I thi tuh lo hang i ti le si ko tu sual in na luat cia hiang. Tuna khatlam zong in rel le fangin tu mi piangthar te pawl tu zeiti Jesuh Khrih in thi le tuh sal i tiom. Ponkam mawi ngai nin hmu vutang heteng ni ah ponkam mawi ngai tin Jesuh Khrih thu kin tiam hnak ni a mawi ze hlei hlor a daih kul ze. Kha siara sing i lo, 25 Jesuh in. Thi khal salai nung tu i Pathian thangphat hram seh. Tun tu Jesuh Khrih man in nunnak ah camannak haw sual a kin luat fangin tu zei tu hang i sing? Kin nung tu ṭio hang amah Jesuh Khrih rau in. Tuna thi khal salai a ti rih hnak tu zei man in i? Tutu tuna sual man a taksa camsiat a i man a tuar tu minung tam ngai ten maw? Sual bawn ca Pathian a i ngaithiam ngawn i tin sual bawn bet bau te he i lo i na sual hnak na bawn hnak man in zei tuar tu thotho i si ko. Pathian a sual ngaithiam tin a pui ca maw? Sual hnak na bawn hin a ngaithiam cawng wa a si kho. Dan na tat tu thotho na sual man. Kin sual man tu Pathian a dan kin tat tu thotho. Ziang man ti fanga na pui ca a sual tu kin ngaithiam na pui ca dan tat in kin ngaithiam cang eng kho. A com zong rel hang le sing kho tu sual man in minung tu kin taksa tu camsiat Pathian a kin cam lio yang hang. Hemi cam lio hnak taksa khia cam leh lo ing tin Pathian a lel leh lo i. Cami tu Jesuh Khrih man in ṭhia hmailam a zir leh tu i sing. Pathian camsiat mi cuk cam zo hnak taksa tu zei a kin cang leh tu i a songlawi mi a kin thleng sa tu. Cami mi zan a tang rel ang thei tau sing. He a hnawm thei cuk cam cia taksa tu zei a kin thleng sa tu hang i a songlawi mi a hnawm thei lo mi taksa kin thleng leh tu sal i ti hnak niu khia hmu thil i sing. Camana mi hmuahhmuah hnenah thihnak lo hleng man in misual siau i sing ti khia hleng i. Pali hna tu zei hmu i sing? Camsiat hnak man in. Aw, hetengah thihnak ti hnak he taksa thihnak hleng i tin ngan tu i a ngan tu um pang le sing maw? Taksa camsiat hnak man a thihnak tu cami hnak haw he na taksa tu zei ti? Leipua ah na bawn hnak i man in leilung ah na lel sal hlan tian na khuahlan bungkhup in na nufa te ca na per in cawm tu i si. Taksa thihnak a hleng hnak tu Pathian he kin taksa he a camsiat man in ni. Tuna misual thihnak tiah kin rel ṭei ṭau hnak tu zei i? Cami hnak aw thih khat hnak le thih hnih hnak ti khai he thular song a um leh tu le nin buai ngai leh tu ciang khai. Tun zan caan a ciangte pawl hi rel man tu lo mana a com zong rel le son cu thih khat hnak tu zei i? Sual thih hnak. He, taksa thih hnak tu camsiat in tiang hanging. Taksa thih hnak tu camsiat mana hleng hnak i. Thih khat hnak tu kona i. A com zong rel le son Eden ah vel khat kin thi ang. Vel hnih hnak tu kona kin thi tu i. Piangthar lo te hell ram ah ca he vel hnih hnak thih hnak i tu hiang i ti. Ca ni hnakum bera ti tu hemi ni wa a dangdang feh ṭei ṭo fang a ben a ben thil lo a um thliah thlo man. He ni le a feh kul bang a um tum thliah thlo rawn si cang. Kha 14 hnak ni siara sing i cen. Cen thihnak le mithi khua te cu tilipi bang meipui sungah an hlon i, hemi meipui cu vel hnih thihnak hi. Kin ciang hang in vel hnih thihnak, hell ram he vel hnih thihnak i ti hiang. Vel khat thihnak tu Jesuh Khrih a kin au lai, a com zong rel le sing kho. Vel hnih thihnak tu au hna um tu lo hin. Cami tu kum zangza, kum zangza i tu hiang. A poi ze hlei hlor, cami niu khia kin thinlung ah dah a sing i. Camana vel khat kin thihnak tu Jesuh Khrih in Pathian in ning kin hiau ze mana, cami khia tuna a target tuna kin sual zo hang mana, cami kin luat le sal thil teih tu hnak caah step by step niu niu in tuna hemi caan kin zir tu hnak tein Pathian in nang le kei he cami thihnak khat tiah kin co zo hnak, nin thi tu i tiah kin ti zo hnak khia kin luat le sal thil tu hnak ah karbak pakhat niu niu kin bawn sa hnak he tuna caan khat caan khat tun tu sual hnua caan ti niu le kin zir lai manin ca tenga tu na tam ze per lai lo i. Cen fangin thutiam fangin tu tuna auhnak thuhla caah nuam niu niu in kin bawn sa bet bo hiang ti khia hmu thil tu i sing. Cai le kho he tengah nizan ei kin zir zo hnak pawl i manin he tu a vek sen in rel le tu lo hiang ing. Kha mizan ah zei hmu i sing? Aw, sual ti hnak tu thungai lo hi. John a khanpui 3 a cik 14 kha siara sing i ei sukhai. Zeiman ti fangin sual ti hnak tu. Hetang dan bal ti men kin ngan sa men ma mana dan hlun lo, dan pah bal a ti hiam hnai kho maw? Sual ti hnak tu thungai lo a com zong rel le sing kho. Camana sual hnak i lo hang sual. Ciang he word niu niu he felfai ngai a, a pha lo ti hnak lam i lo in ciang a sing seng tian chek tu siau khe a lo bai lo man kin Bible te tlawm niu niu kha a cang fang tu thupui ngai ngai te he a kin bet sa hnak niu niu te um leng. Cun pahnihnak ah tu sual ti hnak niu thotho i le cami sual ti hnak tu Pathian songlawi hnak kin co ban nawn lo khia a rel hiam hnak i zeiman ti fangin mi vek sen zei ti Pathian songlawi hnak kin co ban lo hnak khia sual i tiah a rel hnak i cami tu kin hnuah lam a khai tam ngai kin rel zo man rel tu lo hiang sing. Pathumnak ah tu sual man in zei hleng hiang i thihnak hleng i cami thihnak a ti hnak tu rauhla thihnak kin rel hnak khia Eden ah vel khat kin sung cia in a pui khal kho he ram ah hleng ruai cih lai lo hnak tu cami thih hnih hnak a ti hnak khia cami a luat tu hnak ca tu na kin bawn sa ṭei ṭo lampui ca rel ṭei ṭo i sing. Cami tu Rom a khanpui 6 a cik 23 sungah hmu i sing le. Cun pali hnak ah tu sual man in mi vek sen vum ah thihnak hleng i metua tam ngai rel sing. Thihnak kin vum ah a hleng siau man in mi vek sen tu zei i a sual i ti khia ling thil i sing. Cai le khawm sual zo hnuah minung tu kha mizan ah tam ngai kin zir man hemi niu tu rel tu zut zo sing le catin caan ben cih tu i sing. Pathian a sual hlan fang zei ti kin bawn cang? Zei ti kin bawn cang? Amah bangin pakhat hnak ah hetengah zei hmu i sing? Siat cammi tin ngan le cuk cammi fangin tu Pathian kin bawn lai minung fang tu kon ti cang. Hi oi sim. A songlawi ngaimi taksa na i sing ti rel ang ta sing kho. Cami khia zei tu na lehlawk teu hiang i. Cahena kin sung dan tu ruat tu i maw? A lehlawk teu hiang kho. Songlawi ngai tu zei a cang deuh hang i? cuk cammi, camsiatmi ah kin cang hiang he taksa tu. Caman he taksa tu tuna tu a uih cia yang hang. A nam cia, a ṭawt cia, a hnawm cia. Pahnihnak ah tu zei hmu i sing? A thi theimi taksa. Pathian kin bawn lai sual na hlan ah tu a thi thei lomi taksa i sual man a thi thei ah kin cang hang. Lingthiam aw sing maw? He taksa he songlawi ngai ca Pathian in zeitin kin bawn i thi theitu lo a kin bawn i. Pathumnak ah tu zei hmu i sing? Pathian kin mit in hmu thil nawn lo i sing. Tun tu a ciang rauh hang. A Adam te san lai pa hrimhrim khai puang awm. Hmu le nawn lo hiang i a aw le gen za hiang. Palinak ah zei hmu i sing? Pathian thawn lengtlang thil nawn lo hang. Hemi lengtlang te nak he tuna personal hemi kuthi le yau ti kin rel hiam nai kho maw? A rau hlan tu tuna Pathian thawn tu lengtlang ṭiau e. Ina pui ca a taksa he kin taksa bang rori a Pathian ah leng thil lo hiang i si kin ti hna. Panganak ah tu zei kin ti? Nun diriamnak nei nawn lo hang. Semkhim liang a kin bawn hna khe tengah zei kuli ti a rel a rel tu um lo. Adam le Evi khia a nei cia hna vum ah zei a hlei fuan. Tuna tu kin nei cia hna vum ah kin sam ṭiau. Motor nei in khai nei kul lai. Inn niu nei cia. He hnakin ti um pah thotho in kho. He kin naupa rin na nei cia zeitin cang hang i he hnakin ti deuh ve uang tin za ang ing. Ai susu khai ngawn i sing diriamnak um lo hiang. Hiang palinak ah paruknak ah fang tu zei hmu i sing? Na perkul aya ti tun khai sik tu lai maw? Na perkul manin tun khai tlung kin cu hang ti kin kul hang. Na per manin hleng ben lo i ing ti kin kul hang. Pasarihnak ah zei hmuah uk ben nawn lo hang. Kin rel cia zo man a tam zema mi zan ah rel bet in kul lo in tin ruat man in kho maw? Kin lingtu hna tu a bung balet rori kin pon in tu bung balet ti ca ling thiam aw sing maw? Bung balet upside down rori he na a vek sen a thleng ber cia i kin sung dan tu Pathian thu kin ngai lo cia sual hnak niu men ma ma na kin i hnak hmuahhmuah le kin neih hnak hmuahhmuah le a vek sen a a zei khai tang lo rori kin sum siau. Vel khat niu thu ngai lo hnak man i kho maw? Caman vel khat niu te hnak a poimawh ngai. Solomon siangpahrang Bawipa in tu vel khat niu a ti hnak niu a rel hnak niu i uar rauh hnak um i ani tu la puah hnak i ma maw? Solomon la tu la puah hnak i ma na vel khat niu a ti hnak khi a mawi ngai in rel le aw i cabi muan i cabi vuan dum pui tu tuna a par mawi lai teng i ti. Ai ten hnawm cang i ti. Melhleng cik niu niu te pawl in i hnawm sah sek i ti. A rang ngai melhleng cik niu niu te i lang sah tu tei to i lo, i pom sah tu i lo ti. Cami tu i rel hiamnak sawn tu na nun hnak ah poi lo ngawn i vel khat niu ti hnak i ang hang. Ai su lian pui pui ah lungpui mah khit i lungpui fon ngah ruai cama i bah te ti um aw ngom. Lunghet ti ah kin bah aw ngom. Lunghet ti ah i bah ei ti tu tu a am mi poi am tawp tu ang kho. Na pui ca pasal pui nupui pui kin bah rum ro om. Zei ang fang kin bah dei. Zei khai hang ta rong ra ti cama tungkar ama lu hma ur sek, tun hma ur sek, el hma ek sek ang kho ur sek in kin bah rum ro. Zei man in i zei khai lo ti na nam lo hnak niu poi lo ngaw ni ti hnak na maw? Tunia caan ah ca mite mana kin nun he kin siatsuah sak de. Ca mana vel khat niu i khawm lo in khai poi lo na ti hnak tu i nuncan i hnawmtum i hang, i pa parvuan siatsuahtu tu hleng i hang ti ruat tu lo. Ca vel khat in zei hleng tu mani? Vel hnih hleng tu e. Vel hnih hleng fang tu, vel thum hleng tu, vel thum fang in tu i hleng lo hnak rei ze hang. Feh khe ngam am lo hang. Tua a kum, a kum in a kum. Kin am so tu ciang pawl cop na sing kho. Dak ceng lo le kho tu dak lo hang. Ngaingai ti fang tu cum dur a inn song a tlum teu bang hang zei kum kha dak a dak nia lo. Cum dur ten re kha maw iang tui la iang zo lo na kho a lu suak le tu he. Zeiti suak thil ini ai si ling thei pai sim. Cum dur ngel khe a lu tlum zo hnuah a suak le tu ai a. Iang de sa cang fang tu ma. Ai, mi hrekkhat ten tu khua rim dum no fang chia suak te ti tuak lai. Ciang tian tian ngon i tu lo i le, zei khai tu sa lai. A rei zel hei lo, a song tlum zo hnuah tu, a lu a dak a dak zuam lo hang maw. I hang zei khai tu sa cami niu, vel khat niu ti hnak niu khia, kin ralring tu hna rel i hiam hnak ngaw ni. Cami tu Solomon la khanpui 2 a cik 15 songah nga um hnak i. I vuan ziang i, e cabih vuan mawi ngai tuna a par mawi teng i, a par mawi teng he sik tui lai min mawi dan tu. Cami niu niu khia zai i, melheng cik niu niu tein a vum a sal mana, a par he tlok tum siau mana, cia melheng niu niu te khia zai i, i pom sa tui tina kho. Hnawt men man in i lo i kho maw? Camana nin tlu tu hnak, nin hnawm can tu hnak te tu a pom lo ri pom tui lai, a lon lo ri lon tum tui. Hnawt men ma le si ko tu zai. Kawi le tu ang. India um awng ca India te tu ramsa te rek hiam lo man ama. Inn song le bu thi tam rau ca, bu thi dawi tlang ṭei ṭau e. Dawi ca inn niu song ah tlum fe le ca he lam ah a inn thum inn li fang hlat la la ca. A hlat fang tu kawi le ai hlam zai. A thang ha fang tu lel la la kho ca ma dawi kul la la um. Thang tauh kul la la um. Ziang phan he mi ca man zai kul i a pom rori a, a lon a lon kul a, a dang ah. A nung niu pa la hlat la la le si ko tu nan hawm can tu thau thau ca man maw. Kai tu i nun i khau ngai ngaw ni ti man sual khai neh tu ing ti zai ṭau mai. Ca man sual tu zai ti a pial a pial tu i ti na kho. Kin he sual te he a pial a pial tum lo ama neh tu ngaw ning ti na neh lo si lai tu na tlu yang hang. Kin sung ze cami tung ding le tu a har bik i kho maw. Vel khat thau zo hnuah tu le sa thau le tu te hnak he a bai lo i kho. In vel khat thawn men marin kin bai i om. Mi ten in thawn lek lo i kin ti tu i ti tu ang i si. Tun rin a maw. Camana khau ngai a ding tu i Pathian rinsan in. Tlutum bang ṭei ṭau le tiang khai ruat ṭei ṭau hlah hang sing. Kha, ben tu hang sing kho he pali, pariat pakua hna hnok um ber hang sing. Zei kin ti? Mi ciang hlim lo. Ciang hlim ngai a Pathian a kin bawl cia, zei a kin cang hang i? Mi ciang hlim lo, mi rim, ningdul kul. He te nga tu ningdul kul men marin i lo ngai ngai te fang tu. Isaiah 64 a cik 6 song a tu zei ti? Nin phan hna, nin fel hnak tu. Ningdul kul i ti. Ponher, he te nga tu ponher tiang khai hmang. A hrekkhat ngai ngai te fang tu, uar deuh ten rel te tu, nupang te ai, a suak hnak thawn a fun liang hnak ang i ti. A daih kul lo dan a rel hiam hnak i kho maw, camana ciang hlei hlawr khai he hmang kul de lo na pui tin ruat de ca. A hrekkhat fang, a rel hiam hnak tu zei, ningdul kul ti a rel hiam hnak i. Lek zo lo in, Isaiah 1 a cik 11, 12, 13 song a khai siar tui lai, nin thil bawn hnak maw ma i ning i dul i, i lua i, i kham ze, lang tu sek i kin ti. Pathian ah, Pathian daih lo dan banga kin um a, he a ciang hlim lo a kin um, oh, he tin rel a sing i, kin ling Bible tu in, kin kut rim rauh thawn in, hlaphet tuk kin tuk sah salai. Ai su ei hiam ai sim. Ei hiam tu lo, zei man in. A hlaphet tuk ur lo im. Ur e. Hiam ai, ai tu lo i sing. Kut rim. Plastic ni un fu nang kho. I kut rim tu. Ai ai sim. Ai tu. I hang zei khai tu salai a vek sen ngun rel tu lo sing le. Kin mit hmu a hmu lo hnak fang tu ai tu ai thei pang kho. Mit hmu hnak fang tu ai a. Tun he kala te khai a muk bawn hnak te ruat fang tu ai o. Kin ei ong hnak te i ruat tei tau fang ma ai o. A lel le thil salai tu ma sau rau rau a dah tu sek na pui. A lem zo hnu a lem a lel le le thil lei lo hang ai o. Ti men ma kul hang dang song a he teng song a ma mo he teng song a tang ngeu na mo ling la hang. Ngangai ti fang tu kin thil bawn hna a ur lo i lo i. A bawn tu he a poimawh ngai ti he kin ling tu hnak ah. Caman mi thianghlim lo. Kha hnukum ber taktak neu ah hemi neu mi tua. Kin rel zo hnak neu Pathian a ning dul kul a ti hnak neu khia. Kin ling fiang tu hnak ah rel bet i nuam i le. Tlawm niu lai, siara sing Bawipa nin hi bawl sel hnak hle, siara sing i. Oh, he tengah 12 in siar ngawn a sing i, 12, 13. I biakinn sung hnai hnawk tu in, ai sui in nin sawm i, nin thil pe hnak he zeikhei hnempui lo i, rimhmui nin sel hnak te he ning i dul i, nin hlathar puai, nin Sabbath te pawl te, ning puai, ning pungkhawm hnak te pawl he tuar cawk lo ing, nin sual hnak in siatsuah sek, siatsuah zo sek i. Ngangai ti fang tu a com lam ah hi bawl hnak thu rel i kho maw? Tu te, thau te, ziang ziang te pen kawi. Ai sun cami ten i bia tu in kawi nin ruai i ti. Pathian ah tu thau, kawlpaw thau, bia daih lo i lo i. A ngin tu kha amah pa i. In a pui khal kho, a daih lo tu ziang man in i. A keng tu minung te khe a rim fang in cia Pathian a let khan zum lo hang. Cami rel hiam hnak kiang. Camana kin thianghlim lo ah Pathian kin thangphat thei to tu Pathian in tu zei ti i rim ze hiang i ti. I ning dul i ti. I luah hang lang tu sek i zeiman ti fang in nin sual hnak in rim ruai sek i ti. Camana kin sual hnak mana hemi niu te he kin vum ah hleng hnak i. Siktui lai Roma khanpui 3 a ci 23 sungah tu nin veksen in misual i si, kin veksen in misual i si ngai Pathian songlawi hnak coban lo i sing. A ti hiam hnak sawn tu kin veksen Pathian a songlawi ngai a kin dah zo hnak khia a thu kin sang lo man in kin veksen hong um sek i sing. Hnukum ber hnak ah tu zei i fimnak tlasam mi i hla le kho harsan hnak a dim in kin nun hnak a um i hang. Fimnak khai tu na tu ziang i kin tlasam bik hang. Caman na kho kin fimnak kai a cam dun lo hang. Hrekhat te le zei fim rauh rauh. Hrekhat te le voi rauh rauh. Fimnak tlasam liang ah kin um hang. Pathian i tu mifim famkim liang ah kin dah. Lek zo lo in kin nun tu zei hang i harsan hnak a dim a um i te. Camana minung te he kin suak fang in zeitin um i sing. Kap in suak de sing, zeiman in um pa i si. Harsa i tuam, i tuar zuam lo na pui i nu le pa ten i suak ruai i ti khap dei to hang. Siara sing i pakhat hnak nupang. He tengah tu a com zong ah kin ngan sa lio le. Nupang song suak hmuahhmuah tu harsan hnak tawk tu in suak i ti. Camana harsa tu in camana kho fa kin nei sawng fang khai. Ayo, harsa hnak ram ah i thleng hang ti ca fate khai kap liang lo hang. Harsa hnak tawng tu rum lo ca. Kap zom lo le kho tu zei bawn lai i. Bengang sup de khang kho. Kap tu lo ti ca beng ku hlang camana. Camana kho Pathian ah thil tam ngai kin cuk hnak khai um tu na pui tun zan caan ah hemi lam, cami lam pawl tu rel tu lo hiang i sing le. Caman in kin nun hnak taktak ah Pathian ah kin ruai hnak le kin ling ruai hnak bel sawn tu caan hnih rel liang sing le Pathian in minung sual hlan caan tiah sing maw, sual nei lo caan niu sunglawi zia kin dah hnuah khia sual man a cem hmuahhmuah khia a leh lawk a kin um sek hiang. Pakhatnak ah tu zei cang kin cang leh soi khang i camsiatmi ah zei siatcammi taksa ah kin cang i hiang. Pahnihnak ah tu zei a thi thil theimi taksa nei i hiang sing. A pathumnak ah tu Pathian khia kin mit rori in hmu thil lo hiang sing. Palinak ah tu Pathian thawn in leng thil lo hiang i, cami leng ti fangin taksa rel i sing maw, rauhra i lo in. Panganak ah tu nun diriamhnak nei nawn lo a sing. Zei kom khei i daih lai, i duh lai, tipa ṭio hiang sing. Paruknak ah na per kur in kin um hiang. Pasarihnak ah zei hmuahhmuah khei ukben nawn lo hang. Kin ukben lo dan ca kin fate in ukben pa sing maw? Kin fate sawn a zei hang i kin uk sek hang. Nung hing hmuahhmuah khei ukben lo hang sing, a com zong rel le sing khawm. Pariatnak ah mi thianghlim lo i sing. Pathian hmaiah mi fel, mi thianghlim ei suk hei um lo. A hnukum bernak ah fimnak tlasammi i sing, harsatnak a dim kin nunnak i hang. Tunia caan ah tu fimnak kin tlasam man amah a thiam a thiam thil lo hang. Kin rel ṭaiṭong khei kin tabaw pauh thil lo a um i tikhiah tunzan caan ah hemi caan hnih niu kin rel ben tawk niu i ta salai kin veksen vuma pa thiam hui fu lo in tu hram seh. Kin veksen dinga sing khaw thangphatnak la satlanga sing khawm.